Riitwa riakwa mbitagwa David Mutega Itabari. Batwa Gathina tuti rui, tutikunda rui twitu. Baba bangi batura kunyua rui, lakini batu tuturona rui. Ntona aturete atwikira kiraitu, lakini ritekirwo miberethi na uria rui utea na bangi abakunya rui batu tutukona rui twi. Thaira beo tugacanga batwikira rui ngambi, rura thamara ruongo rwakuthurirwe, rukiana Gathina uteya. Indi kukura atongoria, ibatwikire rui thaitu na bate rui sana. Area yetu e Gathine, nontu batwi twi, reka tu discriminatawa. Tutona rui twi, ngekuru rika ciabuta ruta cia rui, kuinyanira rui. Indi twikirwe rui rwa thuru, kiraitu natwikire, akio tugaciretwo turomba kura. Thaini natwikire kenda tumba kunyua rui. Mbitawa James Mwenda, kuma nturene ya Kathine. Baatwi tukulukirite mantu jamaingi mono kiri atongoria baa betu. Kuma tutara kuba ikiringo, inya twamurua nu nturene tutimumenya twi. Na bati kwi akalolea changamoto iri kuo nturene, ontu rui ruru rwa Thamare, ituturaa turwetere turunyua lakini tutarwona. Kou munene, mheshimiwa kuba ikiringo, baba itu weterere itu, riu tubwithia rui ruru rwa Thamare Primary School, ruture Gathina, tunyue rui. Kwi rungi rwi thuru au, mheshimiwa, inya riu turoterete miaka imingi mono. Indi mheshimiwa uyu ututethie. Irina rii mbere ya ariirie mbere ngari ya kwanguka, aera antu tutimenya kithene eke yumba kwanguka kana ni agu. Kumbu bobo mantu a barabara ii, na nkuba ni thuku buru na batu babatwonetie mantu ayo, na barabara buru ita njega mbi nura, a Kathine, ithuku buru na ngari tona kinya kupako. Ndio kinya tona turigwani ngari, na atongoria betu batu bakumenya mantu ontu jau, na barabara ni njugite bune muno atu na atongoria betu. Kuma mwanka mairi 3, wite karu kageta, ngari tona kupagwa rutere. Kwi ndo nkwira uni atongoria betu babatu, gutuja na untu batu tubatara. Ake kwithira mantu ri kura ciakinyila, thairo batu turutira maendeleo. Iti mbere otwelenga batugacire bakiluka muntu akauga nkaburutira ngui, bakiri okiluka batu guti kwaturutira. Ibere ndi batwone kenda batubwithira barabara iji, na barabara ita njeka mbere nebwithua. Batwikire na ntere kenda ngari cionda kupakairwa. Ni bombo kwira atongoria betu ibatuyane maslahi jau, bo tugacha na muromo, bakiromba kura, twarekio batara, kwa turu bakaulu batwi, lakini itara kura kinya, riu bakiotongia muromo, ningi baituraga batwethire, riu batwethire itone. Alafu barabara nio ti, barabara nio, tutona kutura batwi, ikwenjokere, indaraca tura cio kilacio, twatuma cia miti tu, rui rukerwa ikulukacio, tukura wi utubwitherie, kiraitu. Itwotare na tutona ngui uroritite. Itukuromba kwete iyo uyo tubwitherie. Barabara cietu inya cia unguma, cia ututuria. Batwi tunguma na bikibiki. Bikibiki sometimes rimwe ni iremaere inya nau mutolone. Na ndaraca cionthe iratwikanga. Itukuromba itu Mister Governor, itwotarire. Na no ira twakwa kura bwea, twakuringire kura, uyo tubwithire barabara. Kiraitu atiri, na turi kithati tayari kwenda kura cietu, nontu twambukiukiria, na tukacia turaenda gwika Meru great. Batu tuti great twonekete Meru. Na reko tugacia na kanyua. Thai batu gaturathina rui na atu twigira. Ende nika mbeca iremete cia county, kenda twigirwa rui rwa kuma thuru, nika miberethi yurite, turekera itu na ture miberethi rui rwa twigirwa Gathina batu tunywe rui. Kuba inwe twi muri mutongoria tu twendete na naritite ngui, lakini batwi a Gathine uti ngui aritite nontu barabara ni ithukite yonthe. Apa ino bakuria inya na ntere. Na kuba ndeka ciinjukite, tutwikirwa inya maiya, utwa utwetheria. Kuba ina, na twikirire, nontu ni itwa turomba kura, itwamutare na turaturitira ngui. Kuba ibati tukona nontu macukuru nubwithitie, na yangi nubwithi, a barabara cio ni koro rui batwi, tubwithire barabara natwi. Ibati kubwithua, ikabwo kenda antu betabe nontu bakuthurure kenda ubatethia ukulukia mantu a njira ii. No bati bacugulike bu nontu bakuthure kenda bamenyera batakuthura ukira ki no baritira ngui inja kenda bakwenda kibindi kingi bakwenda. Atugutumana ki mheshimiwa Kuba Ikiringo, atumane nontu maina batu tutonaga ukira amba bariya bakamama barinene na ntere cia njira. Tutikwona toro utuku nontu bwa abakwithana kubene ii, indi tutionaga gukilira batwi. Mheshimiwa uyu kinya ukulukirite umite Kangeta, winamite Njekiringo, uyu ni Likubisi, au Kathine wone ruguru, atukorerania amba na nontu tutionaga gukilira batwi. Alafu indi na bungi na bwo nkauga mheshimiwa, iturakurombete kinya transformer Kathine batwi nontu batwi tutikinyirwa i mwanki, mwanki yumite, twisaitie 600 meters, Kuuma Kathatene na kuuma Bureru ri, ni Atatene turi. Ni Atatene turi, indi tukuromba mheshimiwa orio kumbikana, indene kinya PA oku antu wingi, bwari kabisa, kenda butethia transformer within Kathine.